Una mujer sería. Exactamente, una mujer de sexo masculino, ¿verdad? Exactamente, una mujer de sexo masculino, ¿verdad? Hasýpe ko'ág̃a jaikuaami la una mujer de sexo masculino nunga máva, che ha ojerecibíma de abogado nunga, o de abogada, bueno, de uno de los dos jaikuaalite ndajaikuaami mba'e la oikopa. Pero pe, pépente, pépente que jaheja, o sea, upéva che la ajure, aníkena ág̃a pehupiséma ág̃a jueza mba'e ãy, ha ñane kapaka, ñane kapakapa mba'e ã. Hendyeteíta, o sea, pépe la ñane machete ñaheimbe'e jeýta hína vecino juvýicha ñaheimbe'éta. La legámante ko ñande Paraguái nde'ikuaái mba'épa la imundo, osea, angu'ápe oke acha nañande ládoicha. Ahechaséma ko'ág̃a aĩ pe ótra pembofelici'ã oĩna, che la pe Kimberley nunga ponte la pembofelici'a entre dos ko ojerecibi upe upe g̃uahẽgui. Peteĩ kuñápe oĩ pe ikóta he'ína ha upéva tu upévape ko los reyes mba'e la ititulorã. Ha la ko'ág̃a pembofelici'áta ñande upévape ha. Felicidades Kimberley memete la upéva tu upéva upéva tu hovane oĩna omba'e la oikopa. O upéva cantina ndoi.